Dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua, di na laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, di hamu amangboru nami. Sai anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta Debata, dilehon ma pasu-pasuna i di keluargamuna tu joloan on. Jala ganjang ma umurta, sitorop pinompar ma hita tu hamuna tarlumobi tu joloan on. Asa anggiat ma tutu songon na nidokkon ni na tua-tua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, sahat ma tutu hita mangolu tu joloan on, sahat ma tu panggabean, sai horas-horas. Ima tutu. Parmusik nami. Ompu Alpi. Di na laho pasahathon hami ulos tu raja ni amangboru nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi.